Panasnya hari, aduh, dan anak hujan ada juga, tapi panas banget. Berjalan sudah uyuh, nah kayak ini gawein nggak tidak. Mana parut lapar pulang nah. Hah? Apa yang terjadi nih? Aduh, pusing. Aduh, harinya panas kayak ini. Bos nih menyuruh mengangkat kulkas pulang. Ya kapan kulkasnya ringan? Kada kawa sorangan kayak ini nah. Aduh, nah, di HP nah. Bos menelpon. Assalamualaikum. Inggih bos saya. Inggih, ulun sudah diasam-asam nih. Inggih, tapi kada kawa ulun sorangan mangkat kayak apa nah? Berat bener Iya kah? Ada tambahan lah dulu. Inggih. Sebutin kulkas 50 besar. Nah, 3,2. Iya kah? Kena ulun mencari orang lah. Paling sebutin kulkas 50 lah upahnya lah. Mana abisan mencari orang lah. Inggih. Nah, nyaman kan padahkan lawan orang bila tetamu kena sebutin kulkas 50 ya lah. 150 lah. Inggih. Kena ulun cari nah. Inggih. Ya, waalaikumsalam. Hai bos nih. Bos mana nah? Sebutin kulkas 50. 3,2. Kau mencari orang kan lah. Biar kena 10.000 sebuting barinya biasanya akun aja orang. Jangan. Oke, Kak berangkat. Ya keadaan baik begawe nyaman nih. Apakah? Barangnya asal yang halal, jangan yang haram. Siapalah ya Allah, yang mudah-mudahan ada yang membawain nah. Lapar parut sudah nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ya Allah, panjang umur. Ngelamun aja, kenapa pian nih? Pina ceria banar nah. Hah? Berbunga-bunga kayaknya nih. Makasih. Bukang ceritakan lawan ulun ada apa gerangan gitu nah, jujur aja ada apa. Kayak di sana lah, baki sana di sana. Iya. Duduk. Iya. Supaya nyaman. Surang berjalan sudah merantau sana ke sini. Han, jalan betis. Pakai. Cari gawian. Tadi. Yalah. Hah? Kada percayanya, Mak. Lembah, gunung, ngarai, laut sudah kuliwati. Iya kali dah juga. Astaga. Kayak apa, Bang? Sian pian lah. Kada kasihan lagi. Parut lapar sudah, gawe ngerida. Itu nak betakon, banyak betakon. Pian ini kada begawe kah? Kada. Hakun lah 4 bulan. Hah? Hakun lah. Kun benar. Ini nah, ini ada gawian. Nah, apa aja? Bos, mangkat kulkas. Hakun lah. Kecil. Jangan kulkasnya, Mak. Semalam tuh nah udah mangkat kapal gini, tangkat. Wah, pujur juga kah kapal Kapal itu nang terdampar. Bah, seorang nah tenaga full. Lapar Pang, tapi tahan aja seorang. Ini bujuran nih, ini perlu tenaga. Oh, cincai. 3 buting kulkasnya. Tahanlah. 3 Sebutin apa ada? ini nah, Kecil banar. sebutin kulkas 10.000 hakun lah. Akun? 3 buting 30. Deal. Yalah. 30 kau makan. Deal. Nah, deh, karena kurang beri minum mana. Sip lah ya. Ayo. Oke. Ayo kita. Yuk, kita berangkat. Aduh, ampun aku. Kira tadi gempang. Halus kah kulkasnya? Sekalinya ampun. Ada kawai sudah. Tenaga habis yang kayak ini. Halo digawinya surang. Awas kena ikam lah.
Minum lo. Ah. Mantap, hai. Aduh, hai. Ayan, nyaman nggak lo? Aduh, Minum nih. dapat. Nah, nih, duitnya. Nah, nih. Liwar. 1, Ah, 2, alhamdulillah ya Allah. ya. Mantap, 3 buah. Kulkas. 30.000. 30.000. Minum dapat, duit dapat. Kayak apa tadi? Mantap lo. Pian kada bepada. Kemudian apa? Seorang tenaga ganal. Ya. Yalah awak ganal. Nah, Makan sudah, Ya. banyu sudah. Tapi kada juga kulkasnya ganal langka itu. Sangkai tadi kulkas nang halus. Kalinya ampun lagi gajah nih. Aduh. 2 sikung lagi nah. Sikung lagi. Sebuting lagi. Ampun aku. Aduh. tapi cair lo. Cair pang. 3 buting. Anehnya lah. Aduh, lumayan hari ini berhujung 120. Tiwas bos nih hendak menyuruh aja. Lumayan yang penting beramal ke sana orang juga. Si Den tadi dapat duit, seorang dapat duit. Jadi sama-sama berhujung ya kak. Si Den berhujung tanpa lo leer, seorang berhujung duitnya. Kawa pulang kita, mau warung mau ngopi. Aduh, berangkat.